Тиде артист поэзийым улы чон дене йӧрата, тудо марла гына огыл, рушла почеламут-влакымат кумылын лудеш. Мутем Маргарита Медикова нерген, тудо Анна Ахматован, Александр Пушкинын, Ольга Бергольцын да молынат творчествыжым сайын пала. Почеламутым йӱкын лудмыжым колышташ гын, шинча ончылно вигак образ сӱретлалтеш, куанаш да тургыжланаш тарата. Поэзийлан пӧлеклалтше икымше композицийжым тудо шарнен огына ли ойган манын лӱмден. Тушко Альбертина Иванова ден Валентина Изеляновын возымо почеламутышт пуреныт. Маргарита Медикова изине как почеламутым лудаш йӧрата. Лийын тыгай жап, кунам тудо почеламутым возенат ончен, но вара чарнен, а сылнымутым йӧратымаш кодын. Кызыт ынде почеламутым лудымаш тудын койыш октышышкыжак шыҥен. Институтышто тунеммыж годым программу почеш шуко лудын. Артистлан тунем толмеке, радиошто, телевиденьыште ятыр поэтын чон саскажым йоҥгалтарен. Тудын мутшо почеш чонышто эре йӧратымаш лийшаш. Тунам айдеме чынжымак ила да куана. А йӧраташ лиеш ача-авам, пелашым, йочам, илышым, мотор пӱртӱсым да молымат. Тидын нергенак возен шке почеламутыштыжо руш поэт Александр Пушкин. Пеледыш почеламутым марлаш Миклай Казаков кусарен. Книга коклаш, мондалтын кодшо, кия пеледыш кавыске. Ончем мый кызыт шӱмкыл шолын, йодам мый ӧрын, шонкале. Кунам? Кушан? Могае шошым пеледынат тый тӱзланен? Могай айдеме кӱрлын кондыш, молан тышак пыштен коден? Маргарита Медикова ме шукыш годым Шкетан лӱмеш Марий театрын сценыштыже тӱрлӧ рольышто ужаш тунемынна. Тидын годым тудо мужедше кувам ма але поро туныктышым модеш. Кажне образым тыге почын пуа, пуйто ончылнет авторын геройжак коштеш. А почеламутым йоҥгалтарыме годым поэзий гоч тудо шке чон шижмашыжым калык деке намиен шукта. Тудын лудмыжым колышташ моткоч куштылго. Кажне шонымашыжым колмеке, шинча ончылно сӱрет сӱретлалтеш. Поэзий — тиде искусство. Тудат моло жанр семынак, сцена гоч ик тӧр йоҥгышаш палемда калык артист. Но почеламут дене таҥастарымаште сценыште рольым модаш куштылгырак. Мый чынжымак почеламутым лудаш моткоч йӧратем. И кызытат ти почеламут-влакым тунемам, лудам, тиде мыйын чонемлан кӱлеш. Кунам мый иктаж произведенийым лудмеке, я воштылын элнен кайн лудам, я шинчавӱдтен лудам. Тиде моштымашым тудо йоча-влакланат пуа. Маргарита Медикова поэзий шӱлышан йоча-влакым тӱрлӧ конкурслан ямдыла. Нунылан почеламутым чын, вес семынже чон дене лудаш туныкта. Чӱчкыдын тӱрлӧ почеламут конкурслаште жюриште шинча. Тылеч посна тудо Палантай лӱмеш Сымыктыш колледжыште студент-влакым сценыште шкем чын кучаш да актер мастарлыклан туныкта. Паледа, марий автор поэтше укеат манаш лиеш, кудым мый лудын омыл. Тыге вот ойлем. Ну, самырык-влакын, очыни, эше ом пале поэзийыштым. Йӧршеш вот таче кудо возен шогат, йӧршеш самырык-влакым. Нунын эше але ом пале. Руш классик гычын Ахматован йоҥген, рушла йоҥген, Бергольцын. Почеламут деч посна тудо эше ойлымаш-влакымат каласкала. Мутлан, мыскара ойлымашым, ава-влаклан пӧлеклалтше почеламут-влакым иктыш чумырен ямдылен, йӧн лектеш гын, нуным сцена гыч каласкалаш кумылжо уло. А лишыл жапыште, латнылымше декабрьште тудо марий поэзийым колышташ темла. Сылнымут аршашлан шарнен огынали ойган лӱмым пуэн. Тушко поэтесса Альбертина Иванова ден Валентина Изеляновын чон саскаштым чумырен. А нуна илышын тӱрлӧ шӧрынжым почын пуат. Куанымаш, ойгырымаш, йӧратымаш, икте-весым умылымаш, эртышым шарнымаш да тачысе кечым аклымаш. Почеламут-влакым латкок ияш деч кугырак ийготан-влаклан колышташ келшен толеш. Палемдаш кӱлеш, пытартыш жапыште Йошкар-Олаште тыгак районлаштат почеламут конкурсым ятыр эртарат. Тутлан ямдылалтме паша тӱҥ шотышто туныктышын вачӱмбакыже возеш. А тиде вашлиймаш нунылан мастар-класс семын лийын кертеш. Вет тунемше-влакым поэзийлан кумылаңдыме годым шке шинча дене ужмо пример эн пайдале. Ме йӧратенна, очыни, ик семын тый мый декем, а мый весе дек. Ит вурс, шӱм гыч велше, шӱлык семым, вет ту
Тудо, тамак, кеч.